Salo mamang inang. Nek buka to mapaminggot tadi tikion atong parjolo maita martangian hom dengan tabe martangiang dimulai. Amen. Marede meta. Gorni anakna Tuhan Yesus Kristus, dok gorni ton di perbadia, na tumapalangi dok tanaon. Amin. Saya maranapi do matakku do akadolok, sia dia do ulaning ro pangurupion tuau, sia jauh basi tapalangi dok tanaon, sambing ro pangurupion yang go tuau. Dang tagamon lo asonna tasuladi patmu, dang tagamon nok matan si jagaho, sia jagon ni Jehova doho sian nasa parmaraan, sia jagon na do tondim, sejagon ni Jehova doho lau ruar do lau bangot ola nonro di saliling na. Haleluya. Martangiang mahita. Alea manami na di Banuang Gijang, di beko do anak halangan ni roham tutorun ni patik asa di palua akka ginonggoman ni patik urupi hami asa dot hami dapoton haluaon ni jala
asamia kami di bagasan harajamu, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus nami. Amin. Bata di minggu tasadarion imasian patik na parjolo dok lapatanna. Patik parjolo au do jaho bade batam nina de batatta dan jadi merakup au banon mude bata. Di lapatan ni odo ikonu biar hatta jalo molong jalo posmi de bata asami dan nasa na adong imasana tongrak menugugu maita setuan de amata de bata. Ale tuan de bata sepergugu mahami Maulah no hombar tepat ini. Amin. Tatopoti madosata jadopani debata tapaduk be marohata martangiang mahita. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus hode debata pargogo na suatu dosan sitopanasa na adong paruhum na tigor na manguhumi jolma manusia. Narado hami tujolo manopoti dosa nami akan naulahami marhitesian pangalasan nami di patikmu. Ima marhitesian tubuh-tubuh ni rohanami naroai nang sian pakatan nami na seture rodi pangulun nami di hisap-hisap di roh nami na tama situtu do hona uhupami alani dosa nami i alai na tarsosol bagi do hami nuaing alani i asima roham di hami alai de bata nami padenggan basa jala parasi roha doho alani anak kaholongan ni roham Tuhan Yesus Kristus nami sesesa madosa nami salutna jala suruh baton dito parbadia tu roha nami be asa tarbaik kai mangoloi ho di bagasan hati goran dot habadiaon gabi satami Tuhan ngoluan na sora suda na pinar bagam diaka taporsia di anakmu Tuhan Yesus Kristus nami. Amin.
Tabege maha tabaga-baga ni debata taring tu hasisan di dosata. Para siroha jala dengan basa di Jehovah lambat taring mas jala para siroha godang. Dang dibayar tu hita hombat tuaka dosata jala dang dibalosot tu hita hombat tuaka jahatota. Songon asin ni rohani ama-ama minda akka anakna asin ni roha Jehovah diakka nama kabiari ibana. Asang apa mandi debata ni gijang. Amin. Tajaha mahatan debata son epistel minggu tasadarion iman atar surat di Efesus sada mamuka ayat 3 1 14 tajaha mamargarti soring mulai haima ayat 3 pinuji ma debata aman itu atas Yesus Kristus nang pasu-pasu hotu hita ragam ni pasu-pasu partodian sian banua gijang di bagasan Kristus. Ito dohiad dohita bayan anakna marhita-hita Yesus Kristus asa tibana mangiuton halomon ni rohana. Di bagasan ibana dapat hita haluoni binain ni mudarnai ima hasasani akka pangalosion mangiuton asini rohana na terlubi. Adi pawotohon ibana do tuhita tahini rohana na bunihian mangitun alolomo na nang pinahot na di bagasan dirina. Adi bagasan ibana do dapoton patalian hita akanang tinodona hian marguru tahini na patulusan sasude mangiton pandok ni rohana. Di bagasan ibana dot hamu ubege hata hasitongani ima barita nauli nataringot tu halua muna jala di bagasan ibana gabe persea hamu las disapon do tu hamuton di perbadia na pinar baga-baga nai. Itu saatna mertua doakan atumangyun hatan di bata jalan no pepsa. Amin. Yesus ayo rupi kami, roh kita
tahati dakon maha persiatai songona dakon dongata sa persian di sandok pertibion rak maita mandok. Au persia di bata Jehova ido ama pergugo na satu dosan na tuma palangi do tano. Au persia di Yesus Kristus anak di bata Jehova na sasadai iman tubuhan si Maria na gabe-gabe si Anton perbadia andorang sabubuan. Itu tuata na menit ipamun selatus na mata terpal di bana dia pun silam na tuat turun tano na mulak mangul dari peteluhon na manai tusugo lahu tulis dihamun di bata Jehova amanai pergugo na satu dosani di sini bana pa yang mulak kana mangul na mati au porsia ton perbadia ya orang sada huria na badia huria tapan na Kristen akan abadia dok nyasan dosa dok dia tanah mandok mulak mangul dosa kut dagenal amate dok ngulun sudah amin. Tabegi mati tina masa di minggu tasadarion. Tikting namasa di HKBP Stoyo, Minggu 2 Januari 2022. Naparjolo, goar dohot topik minggu. Goar ni minggu sadarion, ima minggu dung tahun lain baru. Topik minggu, pasangap ma debata. Napaduahon, dana nasorang. Di hari Selasa 14 Desember 2021 di Basa-Basa Tuata sada danak bawa di keluarga Prengki Pangaribuan inangi Simto Renova Boru Panjaitan sian sektor warung gudeg ipasdo danaki suang songoni inang natorasna napatuluhon ruas napindah mulai sadarion Minggu 2 Januari 2022 nunga pindah huria sian HKBP Stoyo Resort Stoyo keluarga A. Roberto Huta Barat inangi Sulastri MN Boru Purba dohot 2 dana pindah huria tu Gereja Kristen Indonesia GKI Kota Wisata Cibubur. B. Diki RZ Siahaan inangi Kristina Deborah S. Hutapea dohot 2 dana pindah huria tu GPIB Menara Kasih Bekasi. Napaupaton Pes Parawi DKI Jakarta Festival Pes Parawi DKI Jakarta na dipatu pa Kamis 16 Desember 2021 ni dohotan ni paduan suara anak-anak Kids for Child HKBP Sutoyo berhasil meraih juara tolu marsangak ma debata. Napalimahon si Palas Roha husosoi hami mahamu ruas niuriata namabalu ama ina dohot nasopot somarama sopot somarina manang yatim piatu naso majalo si Palas Roha na di hari Senin 27 Desember 2021 nasalpu boima di jalo marhita seksi sosial HKBP Stoyo di ganup ibadah pukul 8.30 dohot pukul 11
dung jumolo sidung parmingguon. Si palasurahi boy mata jalo sahatu minggu parpudi bulan Januari 2022. Naponopon himbauan ibadah minggu pinangido turuas ni huria nanaing mandohoti ibadah minggu asa mengupload aplikasi Peduli Lindungi di pintu gerbang gereja membantu anjuran dohot imbauan Satgas COVID-19. Tusude nama dohoti ibadah permingguan asa menggunakan check-in dohot dung sidung ibadah menggunakan check-out. Lahu pasikopo titingon boy mata jaha tikting cetak ni huriata. Songoni ma saat ni tikting di minggu ta sadarion. Di pasu-pasu debata mahita saluhutna botima. Tapasa mapilito na perjulun apa dua hon di bagasan las ni roha marede maita. Thank you.
Damini di batana sumurung sian saluhutna roha. Imana mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amin. Hatani di bata na mamakulingi hita di minggu parjulu tung masuk kita tu tahun 2022 ima natar surat di buku Pasalmen biddu 147 mamuka sian ayat 12 rodi ayat 20 songono mak tersurat di si puji majahuba ali Jerusalem puji madebata ali Sion ai ibana patugu akka ratsangni pergubanganmu ibana mamasu-masu akka anakmu di parsitongami ibana mabahen marhademahon perbalohammu di pamahat dohot eme namar miak ibana manongos baga-bagana tutanoon matsay doras merlujung hatanay ibana namangalehon abulas songon ibuluni biru-biru di sabur hodo nabur songot cirabun ibana maninggakon abulas na martanggo-tanggo tung isema manahad jongjong maradupun ngalina ibana manongos hatana gabi malala akai di paborhat anginna mabaor ma akka aik ibana mamaritahon hatana tu si Jakob akka pati na doho uhumna tu Israel dangdung dibahet songoni yanggo tu manang ise bangso parbigu jaladang diboto na sida akka uhumna haleluya ima na gabi sahakna dihamak kadonga sa porsyon di bagasan Kristus Yesus tamado hita madok mauliate di debata pardenggan basa na sumurungi di noktari parhita di tahun 2022 omari na paduahon las ihut minggu na parjulu di bagasan taunon di natabulus sada tahun na bulun di tahun 2020 sada nasalpu tentu macam manosak dia kapakilalan di bagasan biar niroha hita mangalakah lakata mengula akka ulauta siganupari bahkan torop dora nang natarilu di natabulus tahun nabalgay naguk ragam niaka nataparukil hon alay marhiti siya nito tu naik tarimang-rimangi mak taputihi mak moloropi akka nadukduki tabulus tahun nasalpu alay los di bagasan nito tu adonggo nang idaot tatotong akka las ni roha di bagasan na alani mulota rimang-rimang itong pardalanan ni ngulutta tudus do hira namang nakohi sa daduluk kita isarana tadalani do duluhi dohot sada tujuan bahwa kita akan sampai di puncak bukit yang kita daki. Alai di tonga-tonga nina tanah kohi duluki tentu meragam do tak adubi di bagasan. Membutuhkan tenaga, membutuhkan konsentrasi doh ragam nasing bagaimana kita mau sampai di puncak gunung dari apa yang menjadi dambaan kita, harapan kita, cita-cita kita.
Alay to sahali dinatanakohi duluhi dak setorus sita mardalan. Nabuy dora di tongadalan mangulok kita. Maradi. Tatata mamuse noktabulusi tabereng. Parjulu buido taida dihina ulini natatatapi nataberengi. Kita ibaratkan kita sekarang di punggung dari sebuah bukit, melihat di sekeliling pemandangan yang indah, menarik. Nama baik kita berdecak kagum. Jakkan buido rada honota hal yang luar biasa di situ. Alelos ditongani hinaulinai tabereng dotong disi adong gonang rura nangangang. Bahkan dinatabulus nakingan adong do disidalan narahis nama cemol tadeleni budu tubuh suku-cukun dihita duk tatatap tutoru dau dibonani duluhi ay bohado nakinganau bui sah tuson moluhu bereng do rahis ni dalanon rahis ni duluhun tibuna sahat tuson. Jalur tutabulus do disi sadar atau tidaknya adanya bahaya yang mengancam kita sebenarnya. Radong dua binatang na berbisa disi. Natabulusi. Alai bui do pita deleni. Nak pidak sahat do pihita. Tu puncak dari gunung cita-cita. Nata deleni. Marhitisi ini mahitara neng mamereng. Alai tik kita tatapi bana ulido humaliang. Alai ditongani haulioni adong do memang aka ancaman-ancaman songon nataro nakingan. Disodora nanek tabereng. Tabulus 2021 kita masuk sekarang di awal 2022. Tata-tata matu budi. Banyak bahaya, banyak ancaman. Bahkan masai jonok duhita. Tu ancaman ini nakingan manak tung marhina mago hita. Ala nido songona nidok ni topik minggutta pasangak madebata. Artinya sewajarnya kita bersyukur pada hari ini. Pasal menon paingoton bangsona na julu. Hidup na didok naking dia 12 puji majahuba ali Jerusalem puji madebata ali Sion nong mulak na sida siap Babel. Naong mangadu piaka hinahatsit. Dohot akan naduk-duk di pikiran dohot di rohana sida. Dung mulak na sida tu Jerusalem. Ikon mamuka ngulunai baru mana sida. Membangun kehidupan, membangun ekonomi, doh membangun akaparsauran sosial masyarakat nasida. Las marhiti sienido naneng dohonon ni hatani debatani hita marhiti pasal menon memasuki 2022. Dukta bonus ragam niak kana maul dohot akka ancamani. Nuaing hatani debata neng mangaliho pakirimod dihita. Harapan memasuki tahun 2022. Artinya firman ini mau memberikan sebuah jaminan atau garansi bagi kita, bagi orang-orang percaya. Dia manakingani parjulu takas do didok naking diayat 10 aibana petu guaka racang ni pergubanganmu ninna. Racang ni pergubangan palang pintu gerbang. Itu digambarkan dengan sebuah kota zaman dulu, biasanya dikelilingi oleh tembok, kemudian ada pintu gerbang yang diawasi 24 jam. Nah sujadi sembarangan bui masuk. Na asik tu siapa lagi musuh. Munang gabi tartaban na sida songos sada.
bangso isarana. Lapatanna ibadah petugu racang ni pergubanganmu bahwa palang pintu gerbangmu akan kuat. Neneng dohonon na disi Tuhan akan memberikan rasa aman dan rasa nyaman. Jalau do nata hirim. Madala ni tahun 2022. Ali hatani di bataneng mangalihot pakirimoni itu hita. Bahwa Tuhan akan memberi rasa aman dan nyaman tuh hita. Memasuki 2022. Lapatan naik ke pos dorohat tadi sih. Iko pos dorohat tadi sih. Kita harus yakin bahwa Tuhan akan menyertai kita. Lapatanna hatani debata sesuatu yang pasti. Tak sekedar sebuah janji-janji. Alai kepastian do naneng dohonon ni debata dingulu niaka na porsea. Persoalannya sekarang, apakah kita yakin dalam melangkahkan hidup kita ke depan dalam penyertaan Tuhan? Tuhan yang kita percayai. Tuhan yang memiliki tangan yang kuat untuk menopang kita. Tuhan yang memiliki tangan yang cukup panjang dalam meraih kita. Seandainya kita harus atau hampir terjatuh. Atau mungkin harus tertatih dalam perjalanan kehidupan kita. Tetuikon neng pos dorohata, songon nang natinonahon ya kanatal, ya ke minggu-minggu nasalpu. Immanuel, Tuhan beserta kita, Tuhan menyertai kita. Asadang sekedar holas sebuah slogan nih, neneng madok, Tuhan beserta kita. Tapi ketika kita mengatakan Tuhan beserta kita, pertama apakah kita yakin? Porsia hita itu nadonganan ni debata hita di perdelenan ninguluta. Artinya biar ada sebuah kepastian bagi kita. Rasa pasti membuat kita akan sukses dan berhasil. Tapi keraguan-raguan akan menghantar kita kepada kegagalan. Tentu marhitisia ni do hita neng mameop hatan itu hatta songon naniro nanakingan di pasal men 140 pition. Ini benar perjulu, napa dua kon. Tidok donaking diudut nih ayati ibana mamasu-masu akka anakmu di parsitongami. Yang mau Tuhan katakan ia adalah sebuah harapan masa depan. Karena apa? Anak-anak keturunan adalah sebuah masa depan. Ido neneng dohonokna. Mamasu-masu akanakmu di parsitongami. Ketika Tuhan mau mempersiapkan sebuah masa depan bangsa. Tentu marhitisi nido neng beringota nang perdelenan ni ngulut tenang di Portibion. Naking diwartata mulai mak dia kasih kolam minggu dohotaka pembina ya, yang membawakan anak-anak kita ikut dalam Pesparawi untuk tingkat anak-anak. Bui hita juara dulu, molosonari juara dulu, yakit doa tutikin neng roh, bui juara sada hita, kita akan mewakili DKI ke Pesparawi nasional. Mulai mak dia ke pembina, naung mengarahkan nih. Mula dong disunak ke denakin waing, tetap semangat belajar. Ke depan kalianlah memang masa depan kami, sukacita kami, ya. Mulutung natoras na pedison waing pasahat tamu mate bitu kaya nak kotai, dilas ni roha na radina sida olo, jalan marhitina sida ma songonan ni do nei pasu-pasuan ni debata membangun masa depan untuk sebuah keluarga. Tapi seandainya ada keluarga yang belum beruntung memiliki anak, Tuhan mau kasih sebuah janji pada saat ini. Tuhan akan memberkati hidupmu. Tuhan memberkati rahimmu. Tuhan akan memberikan yang terbaik untukmu. Lapatanna natuk do debata patupa naumuli nadumengkan di bagasanna adalah merupakan sebuah kepastian naneng dohonon ni Tuhan ini dihita mendelani masa depan yang lebih baik merhitip
pasalmen 140 pituon. Nah patuluhom na neng dohono ni hatan itu hatta bahwa kehidupan kita mau dilihat oleh Tuhan dan mau dipersiapkan. Songon nanidok nek saplopat iba nama bahen marhade mahon perbalohammo di pamahap dohot emena marmiyak. Berarti kehidupan yang sejahtera. Tasadari do raptadupi do terpuruknya ekonomi kita pada tahun-tahun yang lalu. Bahkan gudang gua kabuniagatta nasubui mardalan kabisnis ta. Bahkan ada dari antara kita harus ter-PHK oleh karena keadaan itu sendiri. Jala gudanggo nang nata adu pipe na menyangkut masalah perekonomian di bangsota secara nasional. Nagebe maol sipata mabain humusor hita. Jala dakkola di sinang tu perdalanan ni huria pe tentu mangotak doi. Mangotak doi. Alai marhiti hatan itu hatta didok dison bahwa Tuhan akan menghantarkan kita pada kehidupan yang lebih sejahtera ke depan. Baik pemulihan ekonomi kita. Tentu di bagasa tangyak tado pakirimot tatu di bata. Songonani do nenay nakiang di pamahap dohot eme namar minyak ninna. Makanan yang sejahtera, yang cukup, yang terbaik. Tuhan mau mempersiapkan hal yang terbaik untuk kita. Iko pos dorohat tadi sih, sonah udok nakingan. Kita harus yakin bahwa Tuhan telah mempersiapkan kehidupan kita jala naso ragu kita di sih. Dan secara bersama kita, iko parsidohot kita menanggulangi kondisi yang terjadi ini. Mulo rope noeng ancaman nai baru musa virus Omikron nina. Sepertinya sudah mulai disuarakan bahwa sepertinya sudah memasuki Indonesia yang jauh lebih berbahaya. Tentu dengan kebersamaan, dengan kedisiplinan, dengan kebersamaan kita, dengan tujuan disi asa Jepang songonan idok ni hatan itu hatta di sonong Jepang kita ngulu dalam mardohar kehidupan yang semakin sejahtera, pemulihan yaka, buniagatta, perdagangan, ekonomi ni bangsota. Asalam jupak kita nang ngulu nalam marhade maho kita tu akatikinan engro. Marhiti hatan itu hatta do mangalihot tu hita pakirimonon noaing. Apalagi minggu perjulu tamasuhi tahun 2022. Alen lalos na parpudu neng dohonon na. Takas do didok nakingan di tonga-tongan iturpuk tahun. Na ibana do manongos baga-baga na tutanoon ibana. Ibana mangalihon nang abulas disabur hado nang aka hatana lapatan ni dalam menghadapi kehidupan yang kita hadapi sekarang. Buhadu hita memang harus semakin mendekatkan diri kepada Tuhan. Ikon lam pasal khoti di debata. Ikon neng lam tangi do hita di hatani debata. Ikon neng lam meuas do hita di hatani debata. Ikon neng lam tabangud do hubungan yang harmonis antara kita dengan Tuhan. Hubungan yang mesra antara kita dengan Tuhan. Marhiti kiada anon lumubi dalam memasuki tahun 2022. Sona tadok nakingan. Alania kamanginang nang Tuhan Yesus pe didok do tuaka sisian. Dina diborhati na sida laho para raton barita nauli lau makubasi akka ulauni dibohali do nasida dengan sebuah kepastian ahma diduk Yesus tu nasida. Matius 20 ayat 20b ai idama saina dong anakku do hamu garupari rasi rasaro ajal ni hasianganon.
Dakola tu sisihan na juli, tu hita penwaing ido. Ai ida ma, sai na dong anakku doho, disudi lakan ngulum. Sai na dong anakku doho, disudi ulomu. Sai na dong anakku doho, disudi akar rencana hidupmu. Jale dakola saunari, rasi rasaro, artinya sepanjang kehidupan kita. Tuhan memberikan jaminan garansi itu pada kita pada saat ini. Porsiado kita di sinuain. Kita yakin? Iko pasti do ba. Apalagi halak batak pasti do. Kita yakin? Ido, iko pasti do tong. Unang ragu. So norok naking langkah keraguan mendekatkan kita pada kegagalan. Tapi langkah yang pasti mendekatkan kita kepada keberhasilan. Marhiti sianima didongani debat ama kita dipergugui. 2022 akan menjadi tahun berkat bagi kehidupan orang-orang percaya. Amin. Martang yang mahita. Mulia hati matutu diho ali Tuhan. Dina humasuhi hami tahun 2022 on nahuilalah hami tungasini roham de Tuhan. Dadalani gugu nami. Dadalani Tuhan nami. Ale disima hupakilalau kami balgani asini rohami Tuhan. Paluat sami. Madalani tahun napinasaha modi hami. Lau sido nakpakirimon nami ali Tuhan. Hodo naparadi hami. Di masa depan nami nomuli. Hodo nang naparadi hodi hami. Ngulu dalam mardohar di nama dalani tahun 2022 on jala rapon hodo hami mardalan asa daktar baik kami Tuhan mardalan holan lakka nami sadiri ale rapon ho margugu mahami tuk mahami nakpatupahon na muli na dumengkan Tuhan di pardalanan ng ulo nami. Alam muli ati ma Tuhan disudi asido tolong ni rohami marhiti hatam na mamakulingi hami di bagasam minggu sadarion tamama itu pujion nami ho pangasangapon nami ho ala balga dohot asin na roham lasong ni masaluhu nakaruas ni huriami Tuhan ramoti pergugui manasida di akka ulaun sigano pari mamasu-masu maho Tuhan marhiti akka naniulani tangan nami luas makayanakon nami ibu-ibu magurang di julu nami hudugu-dugu hami akayanakon na marhabiaran marado poko lausido nang masa depan nami ali Tuhan nagabe silas ni roha di hami pergugui maka na di bagasan harsak ni roha lumubiak kadongan nami na di bagasan parsahiton nong liling ali Tuhan mengadu di parsahiton ni lewat totong pos ni roha di nasida ali Tuhan madai pardalanan ningului tuaka tikinan yang roh marhiti maka monakotsa pasu-pasu akka proses pengobatan di nasida saluhu na ali Tuhan asa gabi gugunay baru gabi hahipason di nasida saluhu na Tuhan atau ngalani luas mahami kudalani hami tahun 2022 di bagasan pos neroha nahodo rap sauduran dohot hami pinuji maho ali Tuhan di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami amin.
Marede mahita, laos huhu mahita, papungu pilihan. Di
Ali di bata amanami na di benua gijang hodo harorowani saluhut si lehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat tami masian na nilehom itu hami pilihan nami tuho. Sejalo may gabi na hucus di julum. Paso-paso may jala ramoti. Asa hu parhasya kami pilihan o patibulho karazaumu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhidi-hidi tordim. Asa lam hutadahami godang ni silehon-lehom itu hami. Asa lam girgir hami madok muliate tuho. Marhidi-hidi Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Manami na di banua gijang say pinarbadia magwarmu, say Roma harazaumu, say sao malomo ni roham di banua tongaw songon na di banua gijang, lehom matuhami sadaro kanguluan siapari. Sesama dosa nami, songop panesa nami di dosa ni dongan amar dosa tuhami, unak kami tugihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho jala dipasaurhon madamena tutodi. Sudi parhalado dohot akan amak kubasi parmingguon di tikion. Hupasahatami tu hita saluhuna. Selamat hari Minggu ma di hita. Salam sehat, Tuhan memberkati.